Eden hon hi tulai khanga hoilai ja um hitam? Leiset a um nalai ham? Ahilouva ahile vangam a um hitam? Leiset in um nalai je ti ding jong chu leiset in um tapon. Ahilouva ahile leiset in aum mong poi, um hih mong mong e ti ding jong chu Eden hon sunga Tigris le Euphrates vadung jong khu Eden hon sunga um ahin. Amani vadung teni la um nalai lhonin. Ahile Eden hon hi hoilai ja um hitam? Pathen in ala amang ham, ole asuhbei ham? Ahilouva ahile Noah konga twilet chun asuhmang ham? Lungdon umtah khat vang ahi. Eden hon chu leiset in aumpoi kiti jongle, Tigris le Euphrates jong aum nalaijin, Tigris vadung jong chu Turkey toh Syria, Iraq dung ho in alongin, Euphrates jong hiche gam ho sung mama chun aumin, Turkey, Syria, Iraq dung ho in vadung along jingin, ahing jingin, aum jingin ahi. Ahile avadung teni um jinga, a Eden hon chu hoilai ja um hitam tua hi. Eden hon chu Pathen in adei bang tah a ana sem ahin, mihem ho umna dinga ana sem ahin, loupi tah a hin thingga umna, aman adei bang tah a hoikeicha ana sem ahin, hinla Adam chonset jou chun, Adam chonset jeh chun, ahilouva ahile achate jong ahung chonse peh tauvin, mihemte chonsetna ahung dim tan, Pathen in Eden hon phatekeija adei bang tah a ana sem chula, mihemte umna dingin jong adei tapon. Pathen in leiset a mihemte achonset jeh uva asuhmang got a Noah kong atuhsah laiya chu Eden hon jong chu mihemte chonset jeh a gasuhmang jeng ding chu agel ahile, aman adei tah a asem mun nomtah khat chu alung aseh in, hiche jeh chun Eden hon chu mun dang khat in achon mangin ahi. Eden hon chu leiset a konin achon mangin, lhagaovin mun khat in akoi tan ahi. Hiche lai sung chu Abraham angsung jong akitin, ahilouva ahile vangam thumna jong akitin ahi. Hiche lai sunga chu Pathen toh achate nomtah a um kit diuvin Pathen in asemin, akoiphah in, aban le mihemte jong, eiho jong ithi teng uva ahile hiche lai Eden hon a chu i um kit diu ahin, nomtah a i um kit diu, leiset a umpa chu Pathen in anop val jeh chun asumang nom pon, alungset in, hiche jeh chun Eden hon chu alamangin mun dang khat a lhagaovin akoi tan ahi. Hiche lai lhagaova Eden hon akoina chu eiho ithi nung tengle hiche lai mun mama chu che kit diu ahin. Anop anom, hin thingga jong um, vadung ho jong um, thil jouse um, leiset banga hi nom a um. Hivanga anopna chu leiset toh te thei hilou ahi. Eden hon chu thing jong um, thingga jong um, song vadung ima jouse, tui le nga ima jouse kimsel ahivanga, leiset a hi hitobanga nom mun chu aum khapon ahi. Um jong umlou ding, aum ding jong tahsan aumpon ahi. Leiset a Eden hon chu mi ni lelen amuvin, amani chu Adam le Eve ahin. Leiset mihemte Eden hon amu adang mi khat ma aumpon, ahinla Enoch kiti Adam chate khat chun amun. Ama chu Enoch ahin. Enoch pa chu Cain ahin. Cain pa chu Abraham ahin. Chea Enoch lele chun athi ding kona hiche lai Eden hon leiset a umpa chu vangam a um amun ahi. Hichea vangam a amu a chun leiset a Eden hon aum bang bang chun aumin, vangam in aum nalaiyin, hiche Eden hon amuna a chun hin thingga jong umin, vadung le tui le thil ho kimsel in nomtah in aumin. Hiche Eden hon chu leiset hitapon, vangam ahitan. Leiset a um bang banga chu um nalai, vangam a um nalai, lhagaova um nalai amun ahi. Hiche a chun vantil ho ogin amu in, leiset a mihemte umna dinga kisem Eden hon chu abeilou lai vanchung langa um chu amun ahi. Hiche laiya vanchung langa um ho, vantil ho chun leiset a ana um a thusim ho chu thusim bangin aheuvin angaijui tin aseiyin ahi. Hiche a chun Enoch, Cain chapa chu vangam thu hihen lang thil gaova kimu ho thil thu tampi sundoh in ana pang tan. Ama lekhabu sut chu Bible in asun pon, hinlah mihemte simthei in mun chom chom in akimun ahi. Hichea Cain chapa Enoch chun vangam thu tampi jong asun in, Jesu hung kit ding thu jong asun. Hichea Eden hon umpa, vangam a lhagao a Eden hon umpa chu leiset a jong nikhat le hung um kit ding thu jong aseijin ahi. Nikhat le leiset hi hung mang intin, Eden hon leiset a umpa, tua agaova, lhagao a Eden hon umpa chu akikoina mama leiset a khatvei hung um kit ding ahin. Hiche leiset vang hi mang ding ahitan. Amun mama a hi khatvei hi Eden thah, Eden hon thah khat hi hung um kit ding ahi tin aseijin ahi. Hichea Eden ahung kit ding na phat vang chu Pathen Jesu Christa hung jou, thohhah sakhang kichai jou lam peh, kum 1000 vaihop lang hung hitante. Hiche jeh chun Eden hon nomtah Pathen in asem Evi le Adam ana umna, tukhang in eihon mu tahih jongleu hen, Pathen jal a khatvei hi imu kit diu ahin, Pathen hi tahsan utin, aman eihuhdoh tahsan utin, aman eihuhdoh jal uva, athisan a eichohdoh jal uva, khatvei hi Eden hon hi imu kit teitei diu hi tahsan aumin ahi. Hiche jeh a chu Pathen in chapa chang khat seh eihin solpeh u ahin, eiho hi thisa ihitauvin, thisa ihiuvin, meidil a um ding, Satan koma um ding ihitauvin, hinla Pathen in khatvei eihung chohdoh kit u ahi jeh chun, mangtasa Eden hon jong chu Pathen lungdeija um ho, Jesu nungjui ho, mi pengthah ho chun leiset mama ahi. Hiche leiset hi mangta jong hile, aumna mama a chu Pathen in khatvei ahin koi kit ding ahin, hiche lai mun Eden hon a chu eiho jong khatvei um kit teitei diu ahin, hiche jeh chun Pathen jal hin kipah tah a Eden hon um kit ding pa ngah thei dinga i um diuvin i kitem uve.